Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронар лерхӀаме къамаьл» яха программа. Тахан укх студе вай дувцаш дола дош да дай Ӏаьдал. Из толхадеш, юкъе йолаш йола цхьацца оамалаш, гӀожал, Ӏехазал. Цхьаькха йистхила тахан хьоашалгӀа баьккхаб Мержой Адами Хьошалнаькъан Дауди. Марша воагӀалва. Марша воагӀалва шоана. Ха зама дӀаяхарца цхьацца оамал юкъе йоал-кх, цхьайола оамал зама дӀаехаш хул, халонца ергйоацаш хул, дика оамал хул. Вокх оагӀорахьа Ӏа уйла йича, ца эшаш дола хӀамаш а, вайна зене долаш дола хӀамаш а, вай хӀама лакха ца деш, лохадеш йола моттигаш хул цига. ХӀаьта саго цхьа хӀама деш хилча, цхьа гӀулакх леладеш хилча, е дош оалаш, къамаьл деш хилча, дика уйла е, тахан иштта дале, кхоана мишта хургда хьогӀ, е аьнна. Цхьа хӀаманца массахана терко еш, из хӀама лорадеш хила воагӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Даьла къахетамца Дала вай бусалба долаш кхеллад, вай бусалба хиларца, вай мел йолаш йола оагӀонаш бусалба динца дист ма ца дезаш. МаллагӀа долаш дола керда хьахинна хӀама хийла из. Ха зама дӀа мел йола дукха хӀама хьакерда ма дулий адамашта юкъе. Из деррига шарӀан тараза тӀа ӀотӀадилла, бусалба дина тараза тӀа ӀотӀадилла, цунца диста дезаш, цунца дистар бусалба наьха декхар долаш латташ да. Тахан иштта маллагӀа зама дӀаяхарца эрг хӀама дагадохе, кхыдола хӀама, цхьа хьалха хинна доацаш дола хӀама юкъе доаккхе, маллагӀа из долаш дола хӀама цу шарӀан тараза тӀа лоаттаде деза даиман бусалба саго. ТӀаккха шариӀат таразо вайга яхаш дола хӀама малагӀа дар да? Вайга яхаш дола хӀама да, маллагӀа вай баь болаш бола болх, кулгаца вай хьабеш болх из бале а, багенца, меттаца вай дӀаоалаш дола дош из дале а, из хоаттаме хургдолга. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдоаккх вайна из: цхьа дош аргда ма дац саго цунгарга, из хӀама дош дӀаяздеш малейкаш долаш мара. Дала йоах Къуръан чу: «ولا تقف ما ليس لك به علم», хьайна ца ховр ма ала. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа хазар, хьа гор, хьа дог, деррига ший хоатта долаш да хьона. Укх дунен чухь вай дина леладар, духхьал ламазаца, ламаз, кӀувса тӀа ламаз даьд аьнна, е маьждиге дӀаваха ламаз даьд аьнна лоацалуш дац. Вай деррига вахар, вай оамал, вай вӀаши йистхилар, вай вӀаши леладе дезаш дола гӀулакхаш, из деррига да-кх вай дин. Из деррига а бусалба дино яхача тайпара хьайх, хьогара тахан из хоаттадолга кхетадеш, Ӏа дӀа мел оалаш дола дош эзза хургдолаш, Ӏа мел леладеш дола гӀулакх эзза хургдолаш, иштта хила везаш ва бусалба саг. ТӀаккха къаьстта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна цхьаькха хӀама да ший сахьихь долча хьадисагахь: кхоана хье бехказа вала везаш дола дешаш ма ала. ТӀаккха маллагӀа нийса доацаш дола оалаш дола хӀама, шийна тӀехьа бух боацаш оалаш дола хӀама, кхоана хьо бехказа вала везаш хул. Из бахьан долаш, маллагӀа деш дола къамаьл эзза динца оагӀув болаш, дина тараза тӀа ийза долаш мара хила йиш йолаш дац. ХӀанз вай из хьадаь долаш дола Ӏехазал, гӀожал, хьалха заман вайна бӀарга мича хайнай, хьадувцара, алара мара. Тахан хийла да наькъа тӀа, базар тӀа, тикача водаш, воагӀаш, ши саг вӀашагӀкхийттача, цхьа кӀезига долаш дола хӀаман тӀехьа гӀар яьле, къовсам баьле, уж моттигаш хул вай. ТӀаккха е бусалба саг тхьовра маьждиге хьадара аз белгалдаьккхар, мел гарга хила веза, мел дукха везаш хила веза. ТӀаккха из гӀожал, шийгара Ӏехазал гучаяьлча, цхьа хӀаманца къахьегаш, даиман къахьегара сутара волаш, ший дегӀ тоадеш, из болх денна лелабе безий цо. Эггара хьалха бусалба наьха хьал вай теркам лаьцача, вай вӀаши хила дезаш дола гӀулакх вай теркам лаьцача, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Шо ялсмале чугӀоргдац, йоах Пайхамаро, шо иман дилла хилац. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шо иман дилла а хургдац, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шо вӀаши дукха дезаш хилалца. Хьа вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Вай вӀаши хьамсарал ца хуле, вай вӀаши тӀера ца хуле, вӀаши дукха дезаш ца хуле, вай иман дилар кхоачаш хургдац, иман дилар кхоачаш ца хуле, ялсмале а гӀоргдац вай. ТӀаккха бусалба нах, валлахӀи, цхьан тайпан уж беце, цхьан къаман уж беце, цхьан цӀока бесагӀа уж беце, уж берригаш Дала бежарий баьб уж. Дала тахан хьамсарал чуделлад царна юкъе. Из хӀама кхета деза бусалба саго. Шийна кхы волаш вола бусалба саг бехке валга кхета деза цо. Бакъонца волаш вола бусалба саг малув аьлча, Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, везагӀвар, дикагӀвар малув аьнна шийга хаьттача: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Кхы болаш бола бусалба нах маьрша битар ва из ший меттагӀеи, ший кулгагӀеи. Из бахьан долаш, бусалба саг ший адамашца гӀулакх леладале хьалха, къаьстта ший бусалба вежарашца цо гӀулакх леладале хьалха, цо кхета дезаш дола хӀама малагӀа дар да, из бусалба воша цун бехке валга кхета деза цо. Цун хьалхашка бехк лорабе безалга кхета деза цо. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхад ший хьадисагахь, хьаштан гонахьа го боахаш волча хана: «Ма еза я-кх хьо, — аьннад цо, — ма деза да-кх хьа хьурмат, ма хоза я-кх хьо, ма хоза я-кх хьо хьайоагӀаш йола хьаж. Сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀах дув ма буъ аз, — аьннад Даьла Элчано, — бусалба сага хьурмат хьачул доккха ма да», — аьнна. ТӀаккха иззал бехке ва хьона бусалба саг. Цунца гӀожал гучаяккха, цунца айгӀазал гучадаккха, цун бехк кӀалбита цӀаккха хьа йиш йоацаш. Иштта оттадаьд вайна бусалба дино. Цу ларан тӀа дӀадолхаш хила деза вай. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший дуккха къамаьлашкахьа из хьахьекхад. Бусалба саг мишта хила веза аьлча, шийца из хьалеладеча тӀехьа хозагӀа долча хӀаманца мара юха жоп ца луш, иштта хила везар. Адам, тахан тӀехьара вай аьннача тайпара ханаш хувца ма вай. ТӀаккха тахан интернет юкъе яьнна венца, интернете гӀолла дукха пайда эцаш а, дукха Ӏилманца дувзаденна хӀама а, Ӏадатаца дувзаденна долаш дола хӀама а, моллагӀа дунен, къематден пайдане долаш дола хӀама хьаэцаш а, Ӏомадеш а, доаржадеш а кӀезига бац кагий нах. Бакъда, зехьа ха йоаераш ба, дар-доацар дувцараш ба, наха юкъе цхьа бохам баргболаш дола къамаьлаш, йоазонца дале, къамаьл дӀадеш дале, из моттиг я. ТӀаккха из интернет тахан юкъе яьннай аьнна, бехказло хургья вайна, нагахьа санна цу чу гӀолла вай вӀаши эхьаза доалаш хуле, гӀож къамаьл деш хуле, цига гӀолла гаргало а йоах, вошал а доах, из моттиг шоаш зӀамига хилара, хьаькъал дӀа ца кхачара, кхувш воагӀаш саг леладу хургда царца, царна кӀезига хете, мел доккха да из. Эггара хьалха из хьаараяьнна йолаш йола интернет, тахан вай массанеца лелаеш йола из интернет, тхьовра аз ма аллара, шарӀан тараза тӀа Ӏодилла, Ӏотилла еза вай из хӀама. ШарӀо вайна белгалдаьккха долаш доазонашца лелае еза вай из. Дала, пайхамаро могадаьча наькъа тӀа мара лелае йиш яц вай из. ДӀахо эггара хьалха хьоахадар Ӏа ха йоайар. Вай укх дунен чу зехьа йоаяь йолаш йолча ханах жоп дала деза вай. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисагахь ши ниӀмат да аьннад пайхамаро. Уж долча хана адамо хам ца беш, цар дукха уйла ца еш дола ши ниӀмат. Амма бакъда дӀадаьлча-м хам бу вай цунах. Из малагӀа ши ниӀмат да аьлча, могаш хилари, ха хилари хьайга. Из ши хӀама вай долча хана, вайга из ши хӀама йолча хана вай дукха уйла ю цунах. ТӀаккха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьаькха ший къамаьлагахьа, зӀамсагага, вайга хоаттаргда-кх, вай къонал мичахьа дӀаяхийтай вай хоаттаргья, вай ха мичахьа дӀаяхийтай хоаттаргья. Из деррига вайга хоаттаргдолаш белхаех болх ба из. ТӀаккха шийна укх дунен чу енна йолаш йола ха, ший безам боагӀача беса дӀаяхийта аьнна шийна енна йоацилга кхетадеш, цу хана чу дика хӀама хьаде, цу хана чу шийна ялсмале яккха Дала шийна из бахьан долаш из ха енналга кхетадеш, гӀа боаккхаш хила веза зӀамсаг. Ха йоайарах лаьца. ДӀахо долх вай цу интернет чухьа, Ӏа ма аллара, бакъдар аьлча, вӀаши духьал аргдоацаш дола хӀама язду цу чу. Тахан духьал волча хана аргдоацаш тайпара хӀама язду, ирча хӀамаш язду, валлахӀи, ший гӀулакх доацаш дола хӀама язду, гӀулакх долаш хилча тӀа ала мегаргдоацаш дола хӀама язду. Дуккха уж белхаш вайна бӀаргагу, вайна хьахоз. Тхьовра вай доаладаь долаш дола Къуръан аят, масса долаш дола хӀама хоаттаме хургда яхаш дола хӀама цу чухьа чудоагӀаш да. Тахан вай дӀааьнна долаш дола дош санна да вай цу чу Ӏояздаь долаш дола хӀама. Вай цу чу Ӏояздаь долаш дола хӀама. Валлахь, Ӏояздаь деце а, дӀа хьай оагӀон тӀа хьадехьа йоаккх Ӏа из хӀама, эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа, цунна перерепост ю, хьай волча Ӏооттаю-кх Ӏа из хӀама. Из нагахьа санна дика яле, маьл хургба хьона, из во яле нагахьа санна, цунах бекхам бала безар хьо ва. ТӀаккха цул совгӀа йоах Ӏаламнаха. Тахан цу интернета чу Ӏа беш бола болх-м, Из тӀехьленна дӀабоалаш мишта ба? Из даим цу чу саца ма хулий, цунга хьежжа жоп далар чӀоагӀа хургда хьона, йоах. ХӀана аьлча, масала, вай кхоъ вӀашагӀкхийтта, аз шуга дӀааьнна долаш дола хӀама шоана шиннена мара ца хозаш хилча, цаӀ да из. Амма бакъда аз цу чу Ӏочуязъяь йолаш йола хӀама эзараш, эзарашта бӀаргагу из. ГӀийбат из дале, эзарашта, эзарашта дӀакхоачаш гӀийбат да из. Мотт тохар из дале, эзарашта, эзарашта дӀакхоачаш мотт тохар да из. ТӀаккха из чӀоагӀа шийгахьа белха тӀехьале кхы а вогӀа йолча белхаех болх ба из. ТӀаккха кегийча наха вай массанега кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Ӏа цу тӀа Ӏа мел отташ дола алап а, Ӏа цу тӀа мел тоабеш бола пӀелгех а жоп дала деза да хьа, тахан Ӏа багахьа да, дӀаоалаш дола хӀама санна. ТӀаккха из мел кхераме ма да аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد ليتكلم بكلمة». Даьла лай цхьа дош оал цо. «ما يتبين فيها», валлахӀи, цунгахьа уйла ца еш. Хулий цхьа дай хеташ из, цул деза ца хеташ. «يذل به في نار جهنم أبعد مما بين المشرق والمغرب». Из дош алар цо бахьан долаш, жожагӀате чу чувузаш, малхбоалехьа, малхбузехьа юкъера миссел боарам кӀоарга чу хьона. Иззал чӀоагӀа жожагӀате чу кӀоарга ӀокӀоаргалу из, из цхьа дош алар бахьан долаш. ВаллахӀи, вай теркал ца деш дола дош да-кх из. ТӀаккха тахан из бахьан долаш шо цу чу яздеш долаш дола хӀама шарӀан тараз тӀа ӀотӀадилла, из гӀийбат хулаш да, из харцо тӀакхоллар да, из тахан наха юкъе бохам баккхар да, из маьл болаш дош да, из дика дош да, эггара хьалха диста деза цо из. Цхьадолаш дола хӀама, из шийна тешаме ховшехь тӀехьа ала йиш йолаш хулац, хӀана аьлча цун белха тӀехьале йоккха хулам дар. ГӀийбат дар, масала, сагахь долаш дола хӀама дувцар да гӀийбат дар. Из мо долаш дола хӀамах чӀоагӀа адам лорабала беза, цар кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да. Тахан вай вахаргахьа дуккха хӀама яздаь цу чу, дицденнад вай цунах. Диц тӀехьа деннад вай цунах. Амма бакъда дина тӀехьа де мел доала, вай тептар чу из дӀаяздаь латташ да. Цо дӀахо наха деша-дешаш, масала, е нах цунга хьожа-хьожаш, цунах во хӀама хьа мел доалача хана хьона цунах къинош хьасовдолаш да. Хьо лелаш ва, хьо маьждиге хила тарлуш ва, Къуръан дешаш вагӀаш хила тарлуш ва, марха кхоабаш хила тарлуш ва, амма бакъда тхьовра Ӏа дӀай, из воча хӀаман буртилг бий Ӏа, дӀабийна болаш бола. Цо даиман шийх во хӀама хьа а доалийташ, из мел долча хана хьона цунах къа хулаш да. Дауд, тахан из интернет вай хьаяь йолаш, дукха керда хоам ха а, мехка доаллаш дола хӀама а, доазол арахьара а, дунен тӀа из дале а, нах лелаеш йолча соцсеташ вай хьаийцача дукха Инстаграме. Цу Инстаграм даьша, админаш оал цар, эрсий аьнна аьлча, цар Ӏочутосс, бакъда тӀахьожам кӀезига болаш, харцадар малагӀа да, бакъадар малагӀа да ца тохкаш моттигаш хул цига. Доацаш дола хӀама цар Ӏочутассача, цох доккха зе ма хулий, вайна массанена ховш да. Из хӀама леладер мел харцахьа хет. Дала уйла цӀена йолаш, беркате хилда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Сога хаьттачул тӀехьагӀа геттара харцахьа хет сона, аз айса зем боаккхаш теркалдеш хӀама да из. ХӀана аьлча, цхьацца йолаш йола Ӏочутоссаш йола, цу ювцаш йола Инстаграмаш цхьацца дола хӀама бакъ доацаш хул, бакъдар аьлча, тӀаккха бехказа болаш е тохка ца тохкаш е Ӏочутасса хоамаш хул цу чу. Цхьа тайп-тайпара наха юкъе васаш йоахаш, иштта хоамаш хул цу чу, геттара чӀоагӀа харц да из. Амма бакъда из хӀаман бух мичахьара боагӀа хьажа ма деза вай, моллагӀа долаш дола дикача хӀаман, воча хӀаман бух мичаб хьажа деза. ТӀаккха хӀанз цу интернета чу вайна ма харра, хӀанз массанена, массанена лелаеш хӀама я из. ТӀаккха цига чу цу тӀа гӀолла да рузкъа даккха йиш йолаш а, цу Инстаграма тӀа гӀолла да рузкъа даккха йиш я, цхьацца йолаш йола хьай возможносташ оал-кх, реализовать де йиш. Болх бе йиш я-кх. Болх бе йиш йолаш моттиг я из. ТӀаккха цу кегийча наха, кхы болаш бола блогераш яха нах а да-кх вай, цар леладеш дола хӀама из шоашта хьаийце, царна рузкъа даккха гӀерташ, цар фу ду, уж подписчикаш яхаш нах ба-кх уж, дуккха нах ба-кх уж, из подписываться деш, цу страницашка, цу оагӀонашка. ТӀаккха царех уж дукхагӀа мел ба дикагӀа долаш да из. ТӀаккха цунна рузкъа хул цунна, пайда хул цунна, рузкъа хул цунна, реклама, да, кхыдолаш дола хӀама дой, тӀаккха йохкаш хуле, мехка дӀаэц царгара из. ТӀаккха амма бакъда цига чу хӀанз тахан доаллаш дар да-кх вай дувцаш дар, вай ца дийцаш дӀадоацаш да хӀама да из. ТӀаккха цу тӀа гӀолла да, уж дукхагӀа хьаӀомаболаш, уж нах хьаӀомаболаш, цар ца деш хӀама дусац. Из цар эцаш дола, дукха хӀама дийцача, кхычахьара цар эцаш дола масалаш да уж. Бакъда цун дингахьара харцо адама белгал ма яьккхарий, цун мо ала сона ховргдац. Наха юкъера вайна ха ма хой цо мел зе дола цу хӀамах. Со фу ала гӀерт, из оагӀонаш цу тӀа гӀолла да цар из деррига. Уж нах хьаоабе гӀерташ, тӀаккха наха интересный хӀама. Къовсам, хӀа, къовсам, хӀа, къовсам, наха юкъе къовсам болаш, цхьа иштта ца хилча, наха цу кӀал йоазув яздац, хӀама яздац, е хӀама оалац, лайк яхаш хӀама, уж тӀаэц, а уж мишта да хьога. Уж ца хилча, тӀаккха цу ший, цу Инстаграме даьжа, цар блокировать деш, цхьа хӀамаш леладу-кх цига. Цу тӀа гӀолла да из шоай мел долаш дола хӀама. ТӀаккха цу оагӀонгахьа дикка болх бе беза, из хӀама вайна юкъе даржаргдоацаш, вайна юкъе хургдоацаш, из болх мичахьара боагӀаш ба, цӀагӀара, арахьара, массанахьара, иштта болх бе беза цу оагӀонга. Из Инстаграме Ӏочудоссаш йола публикаци, моллагӀа хинна хоам, е цхьан саго дийца къамаьл пайдане долаш, хьаькъале долаш дукха болх беш ма бий царна юкъе. А цхьаволчо хьабелгалдаьккхе, масала, ГӀалгӀай мехка цхьан метте цхьа ирча хӀама хиннад, нах бахача метте нийслу хӀамаш. Е хӀама ГӀалгӀай мехка хиннад аьле, цхьа цӀи йоссанца язде, белгал хургдолаш дӀакхайкаду. Тахан хьайх а доацаш дола хӀама, хьайх Ӏалаш деза доацаш дола хӀама, хьай цӀагӀара хӀама наха гучадалар мича деза сага. Из наьха хӀама цар Ӏочудувцаш бола нах, царца фу гаргало хила еза? Вай гӀалгӀай къам мишта да аьлча, вӀаший дуненахьа чӀоагӀа гаргалонаш йоахкаш да вай. ХӀана аьлча вай гаьннара гаргалонаш тӀехьа лелаю вай. Из чӀоагӀа дика хӀама да сога хаьттача. ТӀаккха моллагӀа во, цар Ӏочудоссаш вале, фуннагӀа гаргалонаш йоахкаш нах хила тарлу-кх уж, моллагӀа бараш а. ТӀаккха, масала, дуккха цхьа хӀамаш нийсденнад, шоайла бовза а бовзаш, цу шоай къовсам баьнна, йистхинначул тӀехьагӀа тӀехьа гаргало болаш гучадаьнна моттигаш я. ТӀаккха из цхьа зе да цига. ШоллагӀа дола зе малагӀа да, моллагӀа долаш дола, тоам боацаш дола хӀама цига хоамех из дале, кхыча долча хӀамах из дале, вай цига Ӏочудоссаш хилча, цига дуккха кхыча къаман нах бах. ТӀаккха царна вай мугӀа я оамалаш, мугӀа дола хьал а вай, из царна дӀадовзийтар хул из. ТӀаккха уж мо нах цар из доаржадеш хилча, из шоашта ца а ховш, моастагӀий хул уж вай къаман. Цу нахага сона ала ловр, бакъдар аьлча, дикка из хӀама теркалде. Из хӀама теркалде, из хӀама Ӏочудоссача хана хоамаш тувсе, кхы моллагӀа кхыдола довр хӀама Ӏочудоссаш хилча, наха, кхыча наха из бӀаргадайча тоам болаш да из, дац из, цунна терко еш, хӀама дуста-дусташ, цу чу леладар чӀоагӀа дехар дар са цу нахага. Адам, цу Инстаграме гӀолла, Ютубе чу гӀолла дуккха дийнача эфире бул, кагий нах бул, мехкарий бул. Цу тайпара хӀама хила йиш йий, из хӀама маьрша далийта йиш йий, цу хӀамана даьша, ноаноша дукха тӀахьожам латтабе безий? Тахан Ӏа ма аллара, из керда юкъе яьнна йолаш из интернет, соцсеташ шийгахьа пайда эца йиш йолаш хилара тара дуккха зе дала йиш я цунах. ТӀаккха мел вайна хала ма ца хетарагӀа, воча оагӀорахьа дуккха лелаю из. Цунах во, цун оагӀув малагӀа я аьлча, чӀоагӀа во йолаш йола оагӀув я-кх тахан даьца-наьнаца Ӏадика ийца йоӀ из, воӀ из, бийса даьгӀа хилча аьнна, дӀа а аьнна, дӀачувахе ший цӀагӀа. Укх дунен тӀа во мел йолча метте гу баккха йиш йолаш ва из. Ший цу телефонца. ЦӀагӀара арца волаш. ЦӀагӀара арца волаш. Во мел долча метте гу баккха йиш йолаш ва из. Цунах цхьа дакъа да из. Тахан кхалсага ший дегӀагахьа Ӏехетар дизза долаш хила езар. Къаьстта вайнаьха, сув яхаш йола кхалсага Ӏехетар яхаш дола хӀама геттара лакхача метте долаш. Кхалсаг лелар даиман эзза геттара чӀоагӀа, валлахӀи, хьакхашло яхаш дола хӀама я а йоацаш, маӀача нахаца цхьана иштта хьабаьхкаб вай. Амма бакъда цо цу интернет яхаш долча хӀамано, цо цу хӀамана геттара чӀоагӀа зе ду. Хийра доаккх цо. ТӀаккха вай из хӀама кхетадеш, чӀоагӀа дехар дергдар цӀагӀарча даьшта, ноаношта дергдолаш дола дехар малагӀа дар да. Цу дезало, из оаш царна дӀабе ехка йолаш йола телефонаш, ЗӀамига болча хана денз хьа, тахан зӀамигачарна тӀехьа бе йохкаш, малагӀча наькъа тӀа лелаю цар уж, мичахьа чубувл уж, малагӀча доазонаш лораду цар. Уж йоацаш хилийта йиш яц вай, бакъда уж лерттӀа лелайийтаргйолаш дола хӀама, из вайна тӀа декхар да. Дала Къуръан чу йоах: «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах кхалнаха тӀаоттабаь ба. Из фу яхар да тӀаоттабаь ба? Царна доал де дезаш, царна дин хьеха дезаш, царна нийсдар дӀахьалхадаккха дезаш, царна сискал лоатта езаш, царна даар дала дезаш, чуӀе фусам яла езаш, тӀадувхар царна дийнахьа эша мел эшаш дола хӀама царна лоаттаде долаш. Цунца цхьана тахан уж харцахьа гӀоргбоацаш, цар харцахьа ког ловзаргбоацаш, царна доал де долаш, иштта Дала маӀача наха тӀадилла хилча, вайна тӀехьа геттара чӀоагӀа цу балхах сомал яр декхар да. ХӀана аьлча, хьа цӀен юкъе волаш вола дезалхо, хьа амарен кӀал воацаш, хьа Ӏа дӀахьалхадоаккхаш дола хьехаман кӀал воацаш хила тарлуш ва. Цунах дуккха зуламаш хьадаьнна вай бӀаргадайнад вай мехка. Кегийча нахагара дайнад. ТӀаккха къаьстта мехкарий дуккхача оагӀорахьара цхьа тхьовра заман вайна юкъе вӀалла хинна йоацаш йолаш йола оагӀонаш, цхьа маӀача наьха сий дар кӀезига луш а, дина оагӀув кӀезига лораеш а, Ӏехетар шоай дегӀамашкара кӀезига дӀабаьнна, кӀезига да из, цхьацца масалгаш мара дац уж. Бакъда дукха мел бараш Даьла къахетамца, эзделаца болаш, гӀулакхаца болаш ба а ба. ТӀаккха цу кӀезига долча хӀамано цо фу ду аьлча, хьахьокх цо. Тхьовра вай Дауда ма аллара дий, массанена хьахьокх цо, цу кӀезигача оагӀоно иштта талхац шоана из аьле хетийт нахага. ХӀана аьлча вай оамал мишта я аьлча, наьха. Масала, цхьа эзараш, эзараш дикка из оамал лелаеш хьабоагӀе, цхьа из во оамал яь волаш вола саг дӀахьалха а ваьккхе, из гӀора а ваьккхе, цо лелаш дола хӀама дӀагӀора а даьккхе, цу тӀа кхаьчад тхоай гӀулакх аьле, кулг ласте дӀадолхе долхац. Водар дика бӀаргагу. ХӀа, из бахьан долаш вай дехар де долаш дола хӀама малагӀдар да. Къаьстта вайнаха юкъе берригаш вӀаши бовзаш ба. Хьо таханарча дийнахьа, масала, иман тӀа а дац хьона. Хьо даар яьлча цу эфире, хьона ха деза, захалашкахьа хинна, ноанахошкахьа хинна, даьхошкахьа хинна, шучарий оагӀорахьа хинна, цхьаннахьа да хьо йовзаш саг нийслургва хьона цу тӀа. Из нийсвенначул тӀехьагӀа дӀахо мел долча метте цо хьо ювцар кхерам ба хьона, хьа сий довр кхерам ба хьона. Хьо Ӏехетар кӀезига долаш алар кхерам ба хьона. Кхоана хьай дегӀага хьона хьайна зе хургда ма дий цунах. Дина оагӀорахьа вай долча, яхаш хьона хӀанз вешта, дина оагӀорахьа вай долча, из хьа харцахьа долга. Къаьстта цу хийра маӀача нахаца уж къамаьлаш дар харцахьа долга. Царца из прямой эфире болар харцахьа долга. Из валлахӀи вай дувца ца дезаш хетар, зӀамига болча хана денз цхьа массанена атта довзаш ма дий из. Аз яхар малагӀа да, дина хӀама теркам лаьцача тӀехьа хьа сий довш, хьа цӀи лаьгӀлуш, адамашта юкъе хьо сий долаш лархӀар кӀезига луш белхах болх ба из аьнна, хьехам бергбар-кх вай цунах, вай кегийча нахага бергбар, мехкарашка бергбар. Къаьстта адам цхьаькха, из во хӀама яхаш дола хӀама дӀа-хьа доаржадара хьоахадаьдар аз. Тахан вай дерригаш бусалба вежарий, йижарий да-кх. Вай дерригаш бусалба вежарий, йижарий да-кх вай. Тахан хьай цӀагӀара вежараш, йижарашца санна гӀулакх леладе деза наьхачарца. Уж хьамсара хила беза хьона. ТӀаккха хаттар оттадаьд вай. Тахан цӀагӀара саг гӀалат ваьннав, масала. Из цӀагӀара саг гӀалат ваьлча, из адамашта юкъе дӀа-хьа вувц, из гӀорваккха, иштта са йиша, масала, са воша гӀалат ваьннав аьнна сага дезаргдарий? Цхьаккханена дезаргдацар из. Иштта цу тайпара ший бусалба воша гӀалат из ваьнна хилча, бусалба йиша гӀалат из яьнна хилча тӀехьа, из адамашта юкъе дӀа-хьа йоаржар, из ювцар, из вувцар юха кхета безар бусалба нах. ХӀана аьлча, уж ца кхете нагахьа санна, иман дилар кӀезига шеко йолаш да цар. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха белгалдоаккх из, Дала Къуръан чу аьннад, мунафикъ нах бувцача метте. Мунафикъ нах яхар малаш ба? Дег чу бусалба боацаш бола нах ба-кх уж, багахьа да бусалба да тхо дӀа яхаш. Цу бусалба наха цхьа во хӀама хьокхаденначул тӀехьа гӀадболх уж. Царна дика хетар кхаьчачул тӀехьа гӀайгӀане болх уж. ТӀаккха тахан нагахьа санна цхьа бусалба саг гӀалат ваьннав, из дӀа-хьа доаржадар, хьо дӀа-хьа доаржадеш вале, хьо цу белхагӀа раьза волга ма дий из. ХӀана аьлча, дог лозаш ма хӀаьта вац. Дог лозаш вац. ХӀана аьлча, раьза волаш хилар яхар фу яхар да? Хьа подписчикашта хьо Дауд мал совбаха воалл хьо. Хьа из оагӀув гӀоръяьнна хургйолаш, цу тӀа гӀолла цхьацца дунен хӀама пайда хьона кхоачаш болаш хӀама де воалл хьо. Хьай бусалба веший сий доаде, хьай бусалба йиший сий доаде, воаллий хьо иштта? ТӀаккха царех дог ца лазар ма дий из. ТӀаккха хьо царех дог лазаш ца хилар, хьона царна моллагӀа цхьа во уж гӀалат балар, хьо цу хӀаманца гӀадводаш вале нагахьа санна, мунафикъ наьха белгало я из, йоах. ТӀаккха мунафикъ наьха белгало хилар а да, хьо бакъонца иман дилла волаш. Дала иман дилла долда вай дерригаш а. Хьо бакъонца иман дилла волаш хилча, хьай цӀагӀара воша гӀорваккхар мо ма, хьа цӀагӀара йиша гӀоръяккхар мо ма хьона дезаргдацар, уж бусалба нах а, цар гӀалатлонаш ювца моттиг я. Из бахьан долаш Дала Къуръан чу йоах: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Уж нах, йоах Дала Къуръан чу, цу иман диллача наха юкъе из во хӀама даржар дезаш болаш бола нах. Во хӀама даржар дезаш болаш бола нах, тахан хьай цӀагӀа во хӀама даржар мишта деза хьона? Цхьаннена деза. Дезац. Амма бакъда бусалба наха юкъе из во хӀама даржар дезаш хул-кх уж нах. МоллагӀа дунен пайданца царна хийла из. «لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Укх дунен чухь, къематден чухь чӀоагӀа дола Ӏазап хургда царна, йоах Дала Къуръан чу. Укх дунен чухь а, къематден чухь чӀоагӀа дола Ӏазап хургда царна. ТӀаккха из бахьан долаш бакъдар хьона хайча тӀехьа, Даьла, е бакъдар аз дӀа-хьа доаржадича, цу воча хӀаман, из во хӀама гӀордаккхалга хулий хьогӀ со? ДӀа оалий вай цунах, реклама яр оал эрсий дош. Из во хӀама реклама яр хулий хьогӀ цох? Малх даккхар. ДӀа малх даккхар из. Из хулий хьогӀ са? Даьла, из хинначул тӀехьагӀа, нах кхы а чӀоагӀа талхаргбий хьогӀ? ХӀана, наьха оамал мишта я аьлча, деррига талха хинначул тӀехьагӀа, Даьла, аз фу леладу аьле, цо во хӀамаш леладе волаву саг. Даьла къахетамца дукха ма ба кегий нах оамалца ба, гӀулакхаца ба, дукха мел болаш ба мехкарий оамалца ба, гӀулакхаца ба. Из хӀама, уж шоайга даим баха-баха, шоайга даим бохкаш, е во хӀамаш хьалха доахаш, чӀоагӀа, воча оагӀорахьа, бакъонца вай хӀанз дахаш дола, вай бахаш, вай мохк цхьа воча оагӀорахьа боаккхаш, наха, вайна вошашта, уж моттигаш бӀаргагу вайна тхьовра Дауда ма аллара. Къахетаме волча Дала кхетаболба уж а, вай а, массадерригаш а. Амин, Адам. Даьла раьза хилва. Дала шийна Даьла раьза хилва, укхаза хьадаккхара, йистхилара. Дала воча хӀамах гаьна доахалда вай, дикача хӀаман Дала тӀакхетадолда вай, из довза, из леладе Дала иман, товфикъ лолда вай. Даьла раьза хилва шоана. Мехкахой, тӀехьа ерзаю йоагӀа программа. Шоана баркал тхоца хилара, ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.